zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Lalu kemudian disatukan bahasanya di zaman Sayyidina Utsman ibn Affan yang dikenal dengan mushaf Utsmani atau dengan rasam Utsmani, mushaf Utsmani dan rasam Utsmani. Mushaf Utsmani, mushaf yang dikumpulkan oleh Sayyidina Utsman mengikut bahasa Quraisy. Rasam Utsmani, rasam tulisannya itu adalah yang disepakati dan ditetapkan oleh Sayyidina Utsman ibn Affan, dan tentunya adalah disaksikan oleh ramai para sahabat yang kebanyakan daripada mereka adalah hufadzul Quran, hafidh kepada Al-Quranul Karim. Kata baginda Rasulullah ketika bertanya kepada Ubay bin Ka'ab, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abul Mundhir, ayu ayatin min kitabillahi a'zam? Wahai Abu Mundhir, Ubay bin Ka'ab, gelarannya adalah atau kunyahnya adalah Abu Al-Mundhir. Apakah ayat yang sangat agung di dalam Al-Quranul Karim? Qultu, kata Ubay bin Ka'ab mengatakan, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maka baginda Rasulullah fadaraba fi sadri, dia memegang kepada dadanya macamnya. Thumma qala liyuhnikal ilmu ya Abul Mundhir, alangkah luasnya ilmu kamu wahai Abul Mundhir. Maknanya dipuji oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena jawabannya adalah benar. Bahagian daripada adab seorang guru itu bila mana mengajar kepada anak muridnya dan bertanya kemudian dijawab. Bahagian daripada adab kepada guru itu adalah untuk menghargai usaha si murid itu di dalam jawabannya, yang bila mana ditanya kalau dijawab bermakna apa yang dia ajar itu bermanfaat, kalau tidak tak boleh jawab. Maka usaha si murid itu ketika menjawab sebagai tanda berkesannya ajaran si guru kepada si murid, si guru itu hendaklah memberikan satu penghargaan. Baginda Rasulullah, liyahnakal ilmu ya Abul Mundhir, yakni tahniah kepada engkau wahai Abu Mundhir dengan ilmu yang kamu ada, atau ahsanta, baik kamu di dalam menjawab. Ini bahagian daripada penghargaan seorang guru kepada murid bila mana ditanya muridnya itu menjawab. Nabi mengajar supaya sikap guru kepada murid itu adalah menghargai kepada murid bila mana dapat menjawab soalan yang ditanyakan. Tsumma qala, kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, walladzi nafsu Muhammadin biyadihi, demi jiwa Muhammad yang ada di tangannya, inna li hadhil ayati lisanan wa syafatain, sesungguhnya ayat ini adalah mempunyai lisan dan dua bibir. Tuqaddisul malika inda sagil arsy, yang sentiasa mentakdiskan, mensucikan Allah subhanahu wa ta'ala yang maha raja di bawah arsy, yakni sentiasa yuraddid, mengulangi pemujian dan juga pensucian kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Apa itu? Ayatul Kursi. Kenapa Ayatul Kursi ini dikatakan ayat yang paling agung? Kita akan bahas dulu satu-satu maknanya, lepas itu kita akan tengok apa yang dikatakan oleh para ulama tentang keistimewaan ayat Al-Kursi. Allahu la ilaha illa hu, Allah tiada Tuhan selain Dia. Allah ketika ingin memperkenalkan zatnya kepada kita, kepada hambanya, kepada seluruh makhluk, maka terlebih dahulu Dia, Allah subhanahu wa ta'ala, membatasi tentang zat Allah subhanahu wa ta'ala dengan zatnya. Allahu la ilaha illa hu, Allah tiada Tuhan kecuali Dia. Siapa Dia? Allah. Siapa itu Allah? Allah itu adalah Allah. Oleh kerana manusia tak boleh nak memahami hakikat kunhullah, hakikatnya Allah subhanahu wa ta'ala, just dibagi tahu siapa itu Allah. Allah adalah Allah. Kalau aku jelaskan apa itu aku
Akal kamu tak boleh nak paham hakikat aku, jadi aku cukupkan pengetahuan kamu tentang aku adalah aku. Allahu la ilaha illa huwa Al-Hayyul Qayyum. Al-Hayy yang hidup, yang maha hidup. Al-Qayyum daripada qaim, yang berdiri, yang berdiri di atas sesuatu. Ini arti bahasanya. Allah Subhanahu wa ta'ala ingin memberikan pemahaman lebih detail. Siapakah itu Allah Subhanahu wa ta'ala? Dia adalah, dia sifatnya Al-Hayy. Dimulai dengan Al-Hayyu, yang hidup. Disebabkan oleh kerana semua sifat Allah Subhanahu wa ta'ala yang ada dalam sifat Allah Subhanahu wa ta'ala adalah akan difahami bila mana adanya hidup atau sifat hidup kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mensifatkan Allah itu berilmu, mengetahui, qudrah, iradah, mesti ada Al-Hayy, mesti ada hidup. Tetapi ingat, jangan difahami bahwasanya kehidupan Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah sama dengan kehidupan manusia. Kehidupan manusia ini adalah mengalami beberapa perkara yang manusia di dalam hidupnya tak sempurna. Ketidaksempurnaan hidup pada manusia ini yang pertama, pasti mati. Tak ada manusia yang tak mati. Bahkan tak ada makhluk hidup yang tidak mati. Kullu man 'alaiha fan. Semua yang ada di atas muka bumi ini akan sirna. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Jangan difahami kehidupan atau maha hidupnya Allah Subhanahu wa ta'ala sama dengan makhluk-makhluk yang lain. Karena kehidupan Allah Subhanahu wa ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah tidak ada mengalami sinah, mengantuk ataupun tidur. Semua makhluk hidup itu pasti mengantuk dan tidur. Haiwan, tumbuh-tumbuhan, siang berubah menjadi malam. Manusia ini di dalam hidupnya akan mengalami kelemahan bila mana hidupnya itu antara hidup dan mati, yaitu bila mana manusia dalam keadaan tidur, dia tidak sedar apa yang berlaku kepada dirinya. Yang tidur kepada manusia itu adalah matanya. Dia punya jantung bergerak, dia punya aliran darah pun juga bergerak, dia punya stomak itu, perut, mengolah kepada makanan. Dia punya sel-sel, setiap sel yang ada di dalam tubuh itu adalah aktif. Sementara manusia sendiri itu tidak aktif. Otaknya rehat, matanya tutup mata. Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala mengalami mengantuk ataupun tidur macam manusia, siapa yang akan kontrol itu pergerakan jantung? Ini bukan satu manusia, berbilion manusia, baru manusia, belum lagi hayawan, belum lagi semut, belum lagi cakrawala ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang memerlukan kepada satu pemantauan dan sentiasa ingin dikontrol. Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala sedikit mengantuk, apatah lagi tidur, akan berlaku kekacauan dalam ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Jangan disamakan kehidupan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kehidupan manusia. Kehidupan manusia terhad, sifat hidup manusia terhad, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala adalah bila had. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Al-Hayyu Al-Qayyum. Al-Qayyum itu adalah Al-Qaim ala syai', yang berdiri di atas segala sesuatu. Yang berdiri di atas segala sesuatu, yang menjaga, yang mengkontrol, yang mengawasi ke atas segala sesuatu. Termasuk yang saya katakan tadi adalah yang mengkontrol setiap gerak-gerik yang ada di dalam tubuh badan manusia adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Seakan-akan Allah memberitahukan kepada manusia, ya insan, wahai manusia yang hidup, kamu tidur, istirahat. Aku yang akan jaga seluruh tubuh badan kamu ketika kamu tidak dapat menjaga tubuh badan kamu.
Al-Hayyu Al-Qayyum, yang bergantung kepadanya segala sesuatu, yang akan bersandar kepadanya segala sesuatu. Oleh sebab itu disifatkan Allah Subhanahu wa taala dengan Al-Hayyu Al-Qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. yakni tidak dialami, Allah itu tidak mengalami sinatun, mengantuk, wala naum, apatah lagi tidur. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Miliknya, baginya, di bawah kekuasaannya semua yang di langit dan yang ada di bumi. Planet-planet, bintang-bintang, semua di antara langit dan bumi adalah di bawah kontrol kekuasaan dan tadbiran Allah Subhanahu wa taala. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idnih. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idnih. Teguran kepada orang-orang kafir yang mendakwa dan menyangka bahwasanya dengan menyembah kepada selain Allah, daripada berhala-berhala sembahan mereka atau api yang disembah oleh mereka, boleh menjadi sebab untuk mendekatkan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, boleh menjadi sebab memberi syafaat kepada Allah Subhanahu wa taala. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idzni. Tak ada yang boleh memberi syafaat kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Allah bukan menafikan syafaat, tetapi Allah menafikan syafaat tanpa izin Allah Subhanahu wa taala. Tak ada orang memberikan syafaat tanpa izin dari Allah, sebab syafaat itu pemberian dari Allah kepada sesiapa yang dikehendaki. Mereka orang-orang kafir Quraisy yang mendakwa bahwasanya dengan menyembah kepada berhala menjadi sebab kepada Allah memberi syafaat kepada Allah. Berhala-berhala itu, Allah beritahu bahwasanya berhala itu tidak dapat memberi syafaat. Bukan berhala yang aku bagi izin untuk memberikan syafaat, bukan api yang disembah oleh mereka untuk aku beri izin memberikan syafaat kepada orang yang menyembahnya. La illa bi'idnih. Hanya sebahagian yang aku beri izin untuk memberikan syafaat. Tentunya adalah, kalau kita dalam bahas mengenai bab syafaat akan panjang lebar, tetapi dalam ayat ini teguran kepada orang yang mendakwa bahwasanya berhala atau sembahan-sembahan selain Allah dapat mendekatkan mereka kepada Allah dan menjadi sebab syafaat kepada Allah, dinafikan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena berhala ataupun mana-mana sembahan selain Allah tidak akan diberikan syafaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kata Allah dalam Al-Quran, mereka dan sembahan-sembahan mereka yang terbuat daripada batu, apa saja yang mereka sembah akan dimasukkan ke dalam neraka jahanam sekali dengan sembahan-sembahan mereka. Kalau begitu, di manakah letak syafaat yang mereka dakwa? Dinafikan oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang menjadi dakwahan kepada mereka untuk meyakini kepada berhala atau mana-mana sembahan yang disekutukan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala tidak akan mendapat syafaat dari Allah Subhanahu wa taala. Tetapi syafaat-syafaat yang diberikan oleh Allah kepada sesiapa yang dikehendaki, seperti tentunya syafaatul uzma untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalam hadis beliau bersabda, syafaati di ahli al-kaba'ir min ummati. Syafaat aku adalah boleh aku berikan kepada orang-orang berdosa besar di antara umat aku. Disebutkan Uwais al-Qarani. Uwais al-Qarani mendapat hak untuk memberikan syafaat sebanyak kabilah Mudhar dan satu kabilah lagi Rabi'ah, yang dua kabilah ini yang mempunyai keluarga atau keturunan yang amat banyak. Kapasiti Uwais al-Qarani untuk memberikan syafaat sebanyak dua kabilah yang besar ini. Ada orang diberikan syafaat untuk memberikan syafaat seperti para syuhada, para ulama. Ada orang boleh beri syafaat hanya kepada satu orang sahaja. Intinya syafaat hanya diberikan kepada orang-orang yang diizinkan oleh Allah untuk diberi, karena syafaat itu adalah min hak, pemberian, bukan satu hak kepada seseorang untuk memberikan syafaat dengan dirinya, melainkan bila mana diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idnih, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah Maha mengetahui apa yang ada di hadapan mereka dan apa yang ada di belakang mereka. Apa yang ada di hadapan mereka yakni daripada akhirat, dan apa yang ada di belakang mereka adalah hal keduniaan. Semuanya Allah itu mengetahui apa yang sudah berlalu dan apa yang akan berlaku di
masa akan datang. Wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Tak ada mana-mana makhluk yang dapat menguasai daripada sebahagian. Saya ulangi, tidak ada mana-mana makhluk yang dapat menguasai sebahagian ilmu Allah Subhanahu wa taala kecuali sesiapa yang dikehendaki oleh Allah untuk paham sebahagian daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat ingin memberitahukan tentang begitu luasnya ilmu Allah Subhanahu wa taala. Bila mana di awal tadi disebutkan semua yang di langit, di antara langit dan bumi adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Di dalam mentadbir segala yang ada di langit dan bumi tentunya adalah memerlukan kepada suatu pengetahuan yang luas kepada langit dan bumi. Kalau tidak, macam mana akan mentadbir langit dan bumi kalau tak ada ilmu tentang secara keseluruhannya? Apa yang diketahui oleh manusia, pencapaian yang sudah dicapai oleh manusia, itu syai'in, sebahagian daripada ilmu Allah yang sikit diberikan kepada manusia. Sebahagian daripada ilmu Allah yang sikit diberikan kepada manusia, itu sahaja belum habis manusia tahu. Belum lagi ilmu Allah yang kata Sayyidina Khidir alaihi salam ketika naik bersama dengan Nabi Musa, dia menaiki perahu, kemudian perahu itu dilubangi kan oleh Nabi Khidir itu. Ketika berjalan itu nampak seekor burung kecil hinggap di perahu dan minum daripada air. Lalu kemudian burung itu terbang. Kata Nabi Khidir mengatakan kepada Nabi Musa, "Ya Musa, nampakkah kamu kepada burung tadi yang ambil minum daripada air?" Kalau kata Nabi Musa, "Ya." Nabi Khidir mengatakan, ilmu aku dengan ilmu engkau kalau dicantumkan menjadi satu dibandingkan dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala, macam beberapa titis yang diambil oleh burung tadi itu diminum, ini lautan ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Ini ilmunya Nabi Musa, ya, Nabi dan juga Rasul yang tahu ilmu yang Allah berikan. Khidir diberikan ilmu yang tak diketahui oleh ilmu Nabi Musa. Ilmu zahir ada kepada Nabi Musa, ilmu batin ada kepada Nabi Khidir. Ilmu zahir dan batin bila mana dicantumkan dibandingkan dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala adalah umpama burung tadi yang makan sikit daripada minum sikit daripada air lautan. Maknanya tak ada ilmu itu akan dikuasai oleh satu orang sahaja. Tak ada orang nak katakan dia seorang saja paling berilmu, yang lain. Tandanya orang itu akan menganggap dirinya paling berilmu bila mana menganggap kebenaran hanya ada pada dirinya. Ini orang menghadkan ilmu hanya pada dia seorang saja, yang lain tak betul. Nabi Musa itu ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala ketika ditanya oleh Allah, siapa yang lebih berilmu? Kata Nabi Musa ditanya, "Wahai Musa, siapa orang yang lebih alim di atas muka bumi ini? Adakah orang lebih alim daripada engkau?" Kata Nabi Musa, "Setahu aku tak ada." Nabi Musa menjawab, sebab dia Nabi, dia Rasul. Tentunya bila mana ada yang terbaik akan diberikan oleh Allah kepada seseorang, pasti akan diberikan kepada Nabi dan Rasul. Tapi untuk agar supaya memahami bahwasanya ilmu itu tidak mempunyai huruf terakhir, ilmu tak punya huruf terakhir. Al-Mutanabbi dalam syairnya mengatakan, "Idza alimta syai'an faqad ghaba 'anka asya'u." Kalau kamu tahu satu benda, banyak benda kamu tak tahu. Sebab apa? Benda yang kamu baru tahu itu sebelumnya kamu tak tahu. Jadi berapa banyak benda yang kamu tak tahu lagi yang akan kamu tahu kemudian. Tanda orang yang itu menganggap dia hanya seorang yang berilmu kalau menganggap kebenaran hanya ada pada dia seorang sahaja. Idzan kalau begitu, ilmu adalah amat luas. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Aku tak bagi ilmu kepada kamu wahai manusia kecuali sikit saja. Yang tadi bisyai'in wala yuhituna bisyai'in. Mereka manusia tidak akan mampu untuk menguasai sebahagian ilmu yang aku berikan. Ini yang sebahagian saja Allah bagi kepada manusia. Manusia tak mampu untuk menguasai semuanya. Apatah lagi ilmu Allah yang lain, apatah lagi kepada Allahnya sendiri.
Nak memahami ilmu Allah secara keseluruhan dah tak mampu, apatah lagi nak memahami tentang hakikat Allah Subhanahu wa taala. Wa hakadha wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa, kecuali sikit saja yang diberikan pemahaman oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihada ilmu itu terbagi menjadi dua bahagian, ilmu kasbi dan ilmu wahbi. Ilmu kasbi ilmu yang kamu cari, ilmu wahbi ilmu yang Allah bagi. Ilmu wahbi ini dinamakan juga ilmu ladunni, ilmu pemberian langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an, wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. Kamu takwa kepada Allah, Allah ajar kepada kamu. Ilmu yang langsung diajar oleh Allah Subhanahu wa taala berupa pemahaman, berupa ilham, berupa idrak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satu cara untuk mendapatkan ilmu wahbi, ilmu ladunni adalah man alima wa amila wa 'allama awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Siapa orang yang tahu dan beramal sesuai yang ia tahu dan memberitahukan kepada orang lain, Allah akan bagi ilmu kepada dia, ilmu yang dia tak belajar. Untuk mendapatkan ilmu ladunni melalui ilmu kasbi, mesti cari dulu ilmu, amal dulu, ajar sikit, Allah akan bagi ilmu yang kamu tak tahu. Adapun nak dapatkan ilmu ladunni, duduk di rumah tak pergi jumpa majlis ilmu, tak jumpa dengan tuan guru, ada akan menyebabkan dia adalah terpesong ataupun tersesat tanpa ia sedari. Man kana syaikhuhu kitabuh kana khata'uhu akthar min sawabuh. Siapa orang yang menjadikan gurunya itu adalah kitab, baca sendiri, maka dia punya silap adalah lagi banyak daripada dia punya betul. Faham tom? Kalau menjadikan guru semata-mata daripada buku saja, tak tanya kepada guru yang sebenar. Gal Al-Habib Abdurrahman Al-Faqih, al-ilmu itu adalah bukan hanya berada di kitab, wa innamal ilmu fi sudur rijal. Ilmu itu ada di dada-dadanya para ulama, mesti diambil daripada mereka. Yang menjadikan gurunya itu kitab ataupun CD ataupun kaset ataupun Syekh Google yang ada baru muncul sekarang di internet atau beberapa, yang menjadikan gurunya seperti itu akan lebih banyak silap daripada dia punya betul kalau tidak merujuk kepada guru yang memang sebenar menjadi pewaris kepada para ulama. Hakadha wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Wasi'a luas, kursiyyuhu kursinya, as-samawat langit-langit, wal ard dan bumi. Dalam hadis dia katakan langit dan bumi ini bila mana dihadapkan dengan kursi Allah Subhanahu wa taala, umpama halaqah, satu lingkaran rantai ataupun benda kecil yang diletakkan di tengah padang pasir. Luasnya padang pasir itu umpama kursi, langit dan bumi dan semua yang ada di antaranya umpama benda kecil yang ada di tengah-tengah padang pasir. Apa makna kursi? Adakah yang dimaksudkan kursi itu adalah satu tempat khusus untuk Allah duduk di atasnya? Dikatakan kursi dengan arasy Allah Subhanahu wa taala, umpama langit dan bumi tadi yang umpama benda kecil di kursi, kursi ini umpama benda yang kecil pada arasy Allah Subhanahu wa taala. Jangan ditanya sahibul kursi dengan sahib arasnya macam mana dia punya kehebatan, kekuatannya. Saya tidak bicara tentang saiz, tapi saya bicara tentang kudrah, kekuasaan, kesultanannya Allah Subhanahu wa taala. Syekh Al-Imam Muhammad Mutawalli Sya'rawi dia mengatakan bahwasanya al-kursi ini diambil daripada al-kurs. Daripada al-kurs itu menjadi kurrasah. Tahu kurrasah? Kurrasah ini buku. Ini namanya kurrasah. Apa isinya kurrasah?
adalah untuk mengumpulkan maklumat-maklumat. Kumpulan maklumat yang ada di dalam buku seperti ini dinamakan kurrasah. Kursi itu adalah diambil daripada kurrasah yang terhimpun di dalamnya. Apa yang terhimpun di dalamnya? Semua ciptaan Allah Subhanahu wa taala terhimpun di dalam kursi. Apa kursi itu? Adalah tempat untuk menyimpan segala sesuatu yang diketahui di dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dia bukan ada kursi bentuk khusus besar kemudian duduk di atas itu. Allah Subhanahu wa taala satu pemahaman yang tidak sesuai dengan akidah al-muslimin. Untuk memahami kursi adalah satu tempat berbentuk, entah bentuknya sebesar mana, lalu duduk di atas itu. Tidak, tapi kursi tempat untuk menghimpun segala sesuatu ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Adakah itu ilmunya? Boleh jadi. Adakah itu kekuasaannya? Ya. Adakah itu kesultanannya Allah Subhanahu wa taala? Ya. Yang jelas segala ciptaan Allah yang ada di bawah langit dan bumi di bawah kontrol Allah Subhanahu wa taala. Kontrol Allah kepada langit dan bumi ini dinamakan al-kursi. Maknanya at-tajmi', tempat menghimpunkan segala ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Dan tidak akan memberatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atau kepada kursi Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menjaga langit dan bumi. Tidak memberatkan. Kalau seseorang itu mampu membawa 10 kilo beras, kita bagi 20 kilo, maka dia akan bongkok sikit sebab dia mampunya hanya 10. Kalau kita bagi 30 kilo, lagi bongkok ke bawah sebab dia mampunya hanya 10. Kalau bagi 40 kilo, lagi dia wala ya'uduhu hifdhuhuma. Ini semua ciptaan Allah Subhanahu wa taala sama sekali tidak memberatkan kepada kursinya Allah Subhanahu wa taala, kepada kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau ini kursi tidak merasa berat dengan semua isi ciptaan Allah Subhanahu wa taala, apakah yang memberatkan sebenarnya kepada Allah Subhanahu wa taala? Idza arada syai'an yaqulu lahu kun fayakun. Disuruh bumi berputar, matahari suruh terbit, suruh jadi macam itu saja. Kun, kaf dan nun sahaja bila mana menghendaki segala sesuatu, tiada perkara yang memberatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Idzan kalau segala sesuatunya itu adalah di bawah kontrol Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala adalah Al-Ali yang maha tinggi, wal azim yang maha agung. Tayyib. Penutup untuk tafsirul Quran ini beberapa faedah yang perlu kita ambil tentang ayatul kursi. Yang pertama adalah ayat kursi merupakan ayat yang paling agung di dalam Al-Quran Al-Karim. Yang kedua adalah ayatul kursi adalah ayat yang menjadi pembenteng atau perisai untuk rumah dimasuki oleh syaitan. Tidak ada rumah yang dibacakan di dalamnya ayatul kursi, melainkan syaitan akan keluar daripada rumah tersebut. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suratul Baqarah fiha ayatun sayyidatu ayil Quran. Dalam surat Baqarah ada satu ayat yang merupakan penghulu kepada seluruh ayat Al-Quran. La tuqra'u fi baitin fihi syaitan illa kharaja minhu ayatul kursi. Tidak dibaca di dalam rumah yang di dalamnya ada syaitan di rumah itu, melainkan syaitan akan keluar, yaitu ayat Al-Kursi. Dalam hal ini digalakkan bermakna kalau kita masuk rumah kita membaca ayatul kursi. Nabi kata di sini bahwasanya tidak masuk ke dalam rumah seseorang itu membaca ayat kursi dan di dalamnya ada syaitan. Kita mana tahu syaitan bila masuk rumah, bila keluar rumah? Syaitan tak perlu kunci untuk masuk rumah kita. Mohon fil hadis al-adhkar, kitab al-adhkar dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau seseorang itu masuk rumah tidak membaca doa, maka kata syaitan, dan memakan tak membaca doa, kata syaitan, saya dapat hotel dan dapat makanan free. Al-mabit wal akal wal asya, dapat makan dan juga dapat tempat untuk menginap, kata syaitan. Orang yang masuk rumahnya tak membaca doa, menginap, tidur dengan, maaf cakap, dengan syaitan.
makan dengan syaitan. Kalau masuk rumah baca doa, makan tak baca doa, kata syaitan dapat makan sahaja tak dapat menginap. Tapi masuk rumah baca doa, makan baca doa, maka tak akan mendapatkan tempat menginap dan tak dapat makan bersama dengan orang rumah. Tapi boleh masuk. Tapi kalau baca ayat kursi, dia tunggu kat luar. Oleh hal digalakkan masuk rumah membaca ayatul kursi. Yang ketiga, orang yang membaca ayat kursi khususnya setiap kali selepas salat, maka tiada yang menghalang masuk ke surga kecuali kematian. Yani pintu yang menghalang dia masuk surga adalah bila mana dia membaca ayat kursi, pintu itu terbuka terus masuk ke dalam surga. Gal fil hadis, man qara ayatul kursi, barang siapa yang membaca ayat kursi setiap kali selepas salat, maka tiada yang menghalang dirinya untuk masuk surga kecuali kematian. Yani kalau selepas salat baca ayat kursi meninggal dunia, terus masuk ke dalam surga, sebab penghalangnya sudah tiada. Hal yang ketiga. Yang keempat, wa man qara'aha hina ya'khud madja'ahu ammanahu Allahu ala darihi wa dar jarihi wa duwairat haulahu. Yang membaca ayat kursi ketika dia hendak tidur, maka dia akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga rumahnya, rumah jirannya, dan rumah-rumah yang mengelilingi rumahnya. Rawahul Baihaqi. Jiran kita dapat barakah dengan satu orang di dalam rumahnya ketika ingin tidur membaca ayatul kursi. Yang kelima, barang siapa membaca ayatul kursi setiap kali selepas salat wajib, kana fi dhimmatillah ila salatil ukhra, maka dia akan berada dalam penjagaan dan perlindungan Allah sampai salat yang akan datang. Kalau kita salat subuh baca ayat kursi, dijaga sampai zuhur. Kalau kita salat zuhur baca ayat kursi, dijaga sampai asar. Selepas asar baca ayat kursi sampai maghrib. Maghrib seperti itu, isya pun sampai subuh juga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayatul kursi ini khazanah, satu harga yang bernilai. Nabi Muhammad SAW ajarkan kepada kita. Alangkah banyaknya ramai manusia yang dia lalai kepada benda ini. Selepas Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, terus bangkit salat 2 rakaat ba'diyah. Dalam salat Jumat duduk dulu, baca subhanallah, baca ayat kursi, minta doa kepada Allah supaya solat itu diterima. Kita solat macam dah confirm kita punya solat diterima oleh Allah, sehingga selepas salam terus bangkit solat 2 rakaat. Minta amal kita itu diterima oleh Allah. Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Ibrahim Khalilullah, bangun Ka'bah, selesai bangun Ka'bah, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nabi minta doa selepas beribadah. Sabar dulu sikit, 2 menit. Baca zikir selepas salat, lepas tu cabut pergi. Tapi lepas Assalamualaikum, Assalamualaikum terus. Faham tu? Gal dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima. Yang keenam, barang siapa membaca ayatul kursi, maka Allah Subhanahu wa taala dengan zatnya akan memberikan yatawalla ghadha nafsihi, lam yatawalla ghadha nafsihi illallah. Tidak ada yang menarik ruhnya ketika ingin meninggal dunia kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maknanya diringankan keluarnya ruh, diringankan daripada sakaratul maut. Yang ketujuh, barang siapa membaca ayatul kursi dan akhir daripada surat Al-Baqarah, daripada amanah Rasulullah sampai akhirnya, indal karbi, ketika dalam keadaan susah, aghathahullah, akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ke-8, barang siapa membaca ayatul kursi ketika masuk rumah, tadi sudah dijelaskan akan amalan membaca ayatul kursi ketika masuk rumah dilakukan oleh Sayyidina Abdurrahman bin Auf juga. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma mengatakan, barang siapa membaca ayatul kursi setelah ia berwudu, Allah akan memberikan kepadanya ganjaran 40 orang alim. 40 derajat diangkat oleh Allah, dan akan disediakan daripada hurul ain di syurga 40 juga.
Kenapa ayatul kursi ini diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dikategorikan sebagai ayat yang teragung? Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, dia mengatakan disebabkan oleh karena satu ayat ini lebih kurang mengandungi 16 nama Allah atau sebutan Allah dalam satu ayat. Yang pertama, Allah, itu Allahu la ilaha illa huwa. Yang kedua, huwa. Baru-baru ini kita dengar perbincangan tak ada nama Allah Subhanahu wa taala huwa. Dalam ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi menukil kepada pandangan ulama, salah satu nama Allah adalah huwa, yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tuh? Yang ketiga, Al-Hayy. Yang keempat, Al-Qayyum. Yang kelima, la ta'khudhuhu. Hu itu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Lahu ma fis samawat, lahu bagi Allah Subhanahu wa taala. 1 2 3 4 5 6 7. Yang ke-8 apa itu? Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dzal ladzi yashfa'u indahu. Yang ke-9, bi idnihi ya'lamu min ilmihi ma yasha, kursiyuhu wa la ya'uduhu wa huwal aliyyul azim. 16 nama Allah dalam satu ayat. Makanya dikatakan dia adalah merupakan ayat teragung di dalam Al-Qur'anul Karim. Wallahu ta'ala a'lam.